Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй фылдӕр информаци базоныны хъуыддаг фенцондӕр. Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ, фысымуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг информаци ныр базонӕн ис Визит Алания комы зӕгъгӕ сайты. Иугонд портал Визит Алания-йы проектыл бакуыста Дамбегты Алан. Сарӕзтой йӕ ӕртӕ ӕмгъуыдмӕ. Аланийы райрӕзты фонд Рохзонӕ-йы ӕххуысӕй. Дамбегты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр ахӕм информацион фӕрӕз Ирыстоны нӕ уыд. Ахӕм хъуыддаг туристтӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы уазджытӕн уыдзӕн пайда. Сӕ бон уайтагъд уыдзӕн базонын хъӕугӕ информаци. Бафтаудзыстӕм ма уый, сайт ацы аз январы кӕй фӕзынд, уый. Портал Visit Alania байгом уыди, цӕмӕй нӕ зӕхмӕ, нӕ Ирыстонмӕ цы адӕм цӕуынц, туристты, зӕгъгӕ, уыдон информаци куыд ссарой ӕмӕ сӕ куыд нӕ хъӕуа интернеты бирӕ агурын, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтам ацы портал.